Encharcamientos en calles y avenidas de 17 colonias, así como algunos deslaves menores en cerros cercanos a fraccionamientos, fue el saldo tras las lluvias que se registraron en la ciudad de Jalapa. Debido a la acumulación de 46.8 milímetros, la Dirección de Protección Civil de Jalapa informó de afectaciones en una escuela, 7 vehículos atrapados, 2 bardas colapsadas y una dañada, 2 árboles caídos, un deslave y 12 viviendas afectadas. Para Abacon, Marlene Morales. Araceli Baizabal Noticias. De lunes a viernes, 2 de la tarde. aracelibaizabal.tv y Araceli Baizabal Andrade, Facebook.